Girls, make we talk about small health things dem before we go for that video. I dey always do a lot of health tips because we dey do a lot of reference. Thank you. Please share the video. Women, when you dey clean your ass, when you shit, you clean from front to back. You don't clean from back to front. When you dey for toilet, you comot for use WC, you clean from front to back. When you dey clean your bum, when you poo poo, you dey use tissue, you use water, you wash up after you use bum, you use WC. So when you go for toilet, you go use the toilet, you dey always clean from front to back. You take tissue paper, and when you dey invest in your tissue paper, I know say una better buy lipstick for 5,000 than take care of una toiletries. You buy the tissue paper dem wey no strong, you wet am small, you clean from front to back. You no move bacteria dem for your anus, you take am put am for your vagina. Make we talk small about health before we go for the topic of today. Secondly, when you use toilet, you have to wash up after you use the WC. Some of una dey keep nails. Una nails dem, una dey take am wash una last shit dey remain inside the nails. Una dey take am slice onion, tomato. If you be my friend, I dey always advise you say do fancy nails. Fancy nails, you fit easily take am out. Pap, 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 pap. You just use am for a party. Una say every day, morning to night, you dey with nails like conductor for Nebuchadnezzar choir. When you have nails, na for party, no na every day. I guarantee you, your nails are very dirty. Nails dey harbor a lot of bacteria inside. When you get long, unnatural nails, you no fit clean am properly because first is rubber. Secondly, it's always dirty. So when you wan shit for clean your last, e dey be difficult because if you no clean up properly, you go get traps of excrement inside your nails. I don't know as una dey do am. Thirdly, make I explain something. When you don shit for toilet, hello Doris, please share the video. Beautiful girl, all the ladies are beautiful in the house. The one wey e get shape, e no get fine face, e shape na capital. The one wey fat, e get fine face, capital for start business. Pretty on the face, thick around the waist. Sacrifice the body for the face. If you be plus size, plus is a bonus. Use am judiciously. Now everybody is going curvy. People dey move fat for back, put am for last. Move fat for last, for hand, put am for. All man wan fat round. How your man dey follow boy wey your buttocks big pass the boy, the boy buttocks big pass you. Everybody wants some curves. That's my brother Sean in the building. To an extent, last last, God be fat pass Satan sef. So if you're curvy, you're beautiful. Just know how to take care of yourself. I say, like I be talk, when you wan clean your bum, you clean from front to back. You don't clean from back to front. When you shit for toilet, you get for wash up. So when you dey keep nails, you fit easily infect your pikin dem. Sweetheart, I love you so much. You're here. I be don tell you say I'll go live. When you dey keep nails, you dey clean your bum where you don shit. Dirty and excrement dey always remain inside your nails. Audate sha, toshishema. Lai, wogani PGO, Mayor Pinda. Why? You're shouting. Sure. You're aggressive. Mayor Pinda, you don't want cold. Mayor Pinda. Mayor. It's okay. Mayor. Get what, PGO? Shema? One, two. Iga? Please share the video, guys. So when you be slay queen, you wan clean your last. You dey clean am from front to back. You no carry shit bring am for your last. Then when you dey wash your last, you dey wash am with water, clean water, not soap. You use this soap dem wey no get no smell. No carry, the last is supposed to smell like beef. It's not supposed to smell like strawberry. It is last. It is not food. It will have a smell, but the smell is not supposed to be pungent. It's not supposed to be repugnant. It's supposed to be fine. It's as, I mean, no say Kelly go carry my small sister. Petit said they confess. Your picture dey wey dey for my phone with Chef Korobo. Come on, Alekwek. Fine girl. Favor Mirel, please share the video, darling. Yeah, sweetheart. So when you dey clean up yourself, you be woman, you got to take time for clean up yourself. Some boy complain for me, say carry some girl go program, dey get the smell, dry shit, dry shit. We no want that small, small embarrassment over here. We no begin concentrate for nails, concentrate for your skin. Nails no na anything. No, no na nyanga. When you dey clean your bum, you clean your bum with tissue. You damp the tissue. Make we talk small about health. When you damp the tissue, Chamu Mofo, welcome. I don see only your threatening messages dem for Messenger. Say, eh? When you dey damp the tissue, you dey clean yourself properly. Always have a hand towel. Towel wey you dey use am for your bum, no use am for your face. Face towel dem na 100. You dey pick am 10 for 1,000. You keep am. You get your face towel. Geraldine, baby sis, I love you. I miss you. All right, you will talk here. No, make dem wire you small thing on my behalf. Na why that can also. When you dey clean your bum, Lexi, please share the video. You dey clean your bum with water. You dey wash up thoroughly when you defecate. And we wey get the big bum dem, get for know say girl wey get big bum, na so bum dey be. So this line, this anus, you get for always wash am well. Clean am, use towel. When the water remain inside the bum, e dey start remove bacteria. E dey smell dry shit. You know that thing, no, Monique? So when boy open you, e excel you during attack, e dey notice am say some kind small small smell dem dey wey dem dey comot wey e no be very conducive. Some boy dem dey wey dem dey finger girl, the smell dey remain. Some boy dem dey wey dem dey go down on girl, their mop dey burn because dem use piss open prison. Piss, dem dey use piss open prison. Piss na acid. So acid, e mean say wetin? E mean say when you no keep your vagina clean, vagina get lip wey you dey open the lip so like close. You get for clean all that lip dem. Towel wey you use am for your face, you use am for your bum. You dey clean your bum with another towel, you clean your face with another towel. No mix. I say when you dey clean up yourself, when you don shit, you go for front to back. You no bring shit for your pium pium. You understand? And stop using, yes, stop using all kinds of things in your vagina. Vagina wash, vagina spray, vagina perfume, vagina eau de cologne, all that thing dem no fine. When you dey wash your bum bum, you use natural. I no want to say make you go carry. So some people dey use all these small thing dem. No, when you dey wash your vagina, your vagina is very, very sensitive. First of all, the lip be very fragile. Now that somebody finish suck you, you just like say dem comot whip you because the lip is thinner than our lip. So you get for take time for wash well with soap wey e no get no smell, neutral soap. Then you use water, clean water, clean am thoroughly. If you know say you get the kind bum wey lock so, you dey use small, I used to use roll on. I dey tell my friend dem wey dem get that big, you know say we wey get skin wey God use extra mud for make we. No na our fault say we can't fine. We dey always use deodorant for any place wey e close. Under your bobby, some small line dem dey wey dem used to get small poto poto. Remember for wash am. You get for use roll on under your armpit, your bum bum. You use am for under there. You keep am dry and clean. When you dey waka, what was that? I'm coming. I'm doing a live video. No, not here. Go home to my home. Why? Because I'm not good fan here. Let's go listen to some good music. But excuse me, I'm doing live. Can you wait for me for 30 minutes? Then we'll go to your house then. It's not me. It's him and the rest. But they should wait now. Wait, why are you doing this to me now? I don keep people wait for almost 1 hour. We have made you here. We're like, let's go. Carry the luggage. You can do the live video in my house. But let me finish with the live video. How do you expect me to cut off my live video? I have Must it always be about you? Really? Really now? 20 minutes. Okay. I will do you the leading. Alone? That thing you wanted to cook, what was it you wanted to cook? I have to take it home first. Your house or my house? Hey, I shop for groceries and take to your house. That your charm wey bring am from Jomo Kenyatta Airport, e no fit work. But you said you wanted to cook, and you promised me you'll cook me today. I'm going to cook in my house. When I come in, I'll bring you some food packs in a Ziploc storage bag or some conserved food. Yeah, so we are not going. I have to go home. Should I give you the keys to take it? Oh, you don't know the house. Should I give you the keys to go and drop? Let's send to the Yes. Sharon's house. No. Sharon, please, can you give me? Where's my purse? No, me, I'm doing something there. It's on my bag there. It's here. Okay. Oh, Jesus. You finish your video call. Hey, Sharon, you don't can really distract me. See as I really Because I want converse. to have fun and enjoy music. Stop getting bored. But when I here. finish the live video, we'll catch the fun. No, the fun dey run. When they go na two holidays, so cheat If I tell them wait for none of them, they'll start complaining. And you know them, especially like, you know, he doesn't like this. Okay, please, you can go. Then I'll come later. Is that No, okay? no, you not come. But I'll come. Why will I not come? Sharon, after back. Okay, so as I was saying, Mbesen, welcome. Jesus, You wait. see the trouble I go through. You just like to dey worry me. I tell you, your baby jacket like false prophet. Eh, today you carry your things. I don't wanna. I bring your jacket today. You tell me go back. I bring Kobe. Please welcome. Everybody welcome. I beg. Sorry about my friend. Yeah. She worry you all the time. Oh God. They put it in my status. Oh, I saw my pictures on your status. My Kabbalistic mom. A Kenyeronian. Are you going home? I beg leave this boy now. Where Sharon? If I should give you the kiss for You go left, when you go right, you go right. I beg I dey come, Papa. Jack said welcome. Jack said, "Na say I'm back. Na say a Kenyan woman dey worry me for here. So Kenyan girl dey worry here. Who's kind of balog this? I come up, no bring me small sister for waka o." Sharon dey worry so tey, eh, mo go here, you want party, one party. Can you imagine? I'm sorry, guys. Sorry. When I focus on, I no want me no story. I no fit cut off the video because of Sharon. Maybe Jack, let that prophet for Douala be president. Follow and kill me. Casey Brown, welcome. So what I be talking, I say health. Basically, more talk about health. Why you be girl wey you keep your bum healthy, you're very healthy. As I talk, when you get skin under bobby, you put roll on. Your armpit, you put roll on. Roll on not only for armpit, roll on for any place where e. Roll on na for only for under your armpit. Roll on na for any place where e be close. Speed brake, bum line, armpit. You know, all that place where you know say e lock, you roll something inside. Roll on dey for 800, roll on dey for 1,000, roll on dey for 5,000, roll on. But the most important thing I say, please, now when you're smelling bad, it's out of fashion. Na that first time dem wey we be dey very ignorant and innocent. There is lemon, there is baking soda. When you know say you get problem with smell, lemon na 100, baking soda na 300. You mix a small baking soda, you wash your skin dey perfectly. E go keep you off smell. Some people dem no really like the sharp sharp perfume dem. If you use your limes, if you know say you get problem for your mouth, no talk about health. The doctor wey e dey do me all, give me all this therapy dem go come online someday. If you know say you get mouth odor, use lemon, lime. No, I dey come, Sammy, I dey come for the real video. This one na just tips, health tips dem. E go help your girlfriend too, Sammy. You use lime, you use lemon, you take am, squeeze am, you put am, you clean your gut. You know some smell dey so person go sneeze, you fit die for room. Some smell dey na teeth. Some teeth dey smell shit. Some smell dey so person mop dey smell like say chop shit. Some smell dey for mop wey person dey talk morning. If you wake up, you get smell for morning, you get for know say for night, if you no brush, bacteria dem, dem dey struggle for. You know say when you dey digest chop, digestion dey start from your tongue. E come down tongue long sotey for here. So you get for always keep your tongue clean. You get for brush sotey you feel like say you wan puke. Dem call am say gag reflex. E mean say thing, gag reflex. E mean say you dey brush sotey water dey comot for your eye. You dey clean all that white patches dem for your tongue. That white patches dem for your tongue na dirty. You get for dey clean am. Yes, you get for use chewing stick. Chewing stick, una don ban chewing stick say na for old papa dem. But chewing stick na very important thing. Chewing stick, you wake up morning time, you chew your stick for morning time, you throw a small lemon for your mop. You no fit ever, things dem wey dey deter man, smell for mop, smell for private. Boy, dem don rhyme me, Kobo stock that one. Beer, beer. Some of una dey wear wig, una no dey wash una hair. Una dey sleep for man, una pillow dem dey smell. One of the reasons why girls dem dey always get acne for their face, I talk am, na because of wetin, your pillowcases dem dey always dirty. Because when you don come sleep on top your pillowcase, you go see am say oil, hairspray, that thing dey go dirty your pillowcase. The way man pikin carry smell your hair, e no smell fine. When I scratch hair, crumbs dey fall for down, say dandruff. You get for now for take care of yourself, you be girl. Nyanga no na lipstick for five. Don't use lipstick for 5,000, your toothpaste na 250. No use lipstick for 7,000, your toothpaste na 400. Use fine toothpaste. Then you put lip gloss. The mop go smell fine. Make somebody don look the lip, the lip dey shine like that daily fish. E wan come kiss you, smell. We don talk as some of una use breast sotey e turn seat belt for motor. Breast dey come be na four parts. Dem dey gather am so come for up. Dem dey drag the straps. Bobby, you no get am, but Bobby don look like say e sleep. Dey like drip wey dey come finish because of wetin, you no take time for pick your pants dem and underwears. Some of una dey go wear string, dem say na a sexy pant. String na for dress, na dressy drawers, lingerie. String no na daily routine pants. Wey be busy person like me, wey I dey wake up for morning time, come out only for night. I no fit wear string. I need cotton pant, especially now wey sun don start comot for here. Let's say, you wear the fat drawers like man dey go Osuks. You know why? You no go na sex party. E dey absorb sweat. When you wear string, Oprah be condemn string. When you wear string, you sit down for program. You notice am say sweat dey roll down. E dey go direct inside your vagina because you no get no absorber. But when you wear cotton pants, 100% cotton pants, sweat dey go down. Then the pants dey absorb am from your bum. Then when you wash your pants, your cotton pants, you dey see the gusset for the pants. The gusset na that pants lining wey e dey so. You dey look am, you dey see the kind mucus wey you don discharge am, and you know if you're healthy or not healthy. So all that thing dem really get for matter for our life. So na only for put human hair, put lipstick, teach una how for draw una eye dem, teach una how for put powder, how foundation go start. And then they do that kind of video for you. They talk about woman their health. You know, when you be healthy woman, you know how to take care of your private. Na that one be important. The rest na that up up nyanga dem. After all, even if you sleep with boy, put pese for morning time, the pese go finish, you go still see the real you. So take care of your immediate health. If you know say you be girl wey get friction, wear your collant. When you wan wear collant, yes, thank you. When you wan wear live for America, get they complain say get they get mouth odour. No, live for America. No, people don tell me I go live. The Omito get for party, go finish dance as sicko. You no fit breathe fine. Eh? Get the cement from your head to your toe simply because you no know how to take care of yourself. America, they get three things that you take for $1 for shop. Get go smell right for white man country. You understand? Oh, brother, brother Divine. Monday, I dey send your tracking. We get holiday now. Why they see me, I dey chill so. When you don sit down, right, for long, string na dressy pants. No na for in, no na for. Thank you. Thank you. Okay, yes, my sister. Eyere don come. If you know say me when I get a busy, the panty line na over small because my bum over big. The job wrap. I dey put pad me because when I get that busy, I just line my drawers with fat Fetex. Wey I know say even if I dey sweat, e dey absorb am. I look am, I change am. You know. So when you dey wear cotton pants, you dey wash am well. You use hot water, use eau de javel, steep am, boil and brush that mop dey fine. You change your toothbrush every 4 months. My sister, some of una just dey shine for Facebook. I be so disappointed after I don lancé some girl, lancé some girl. The paddy man go for dey go open and see different different thing dem. Get better breeze snake comot for his skin. Some of una dey shine for Facebook, una house no clean. Tomato dey under sink. Potato wey dey peel am for make potato chips dey there. Una pot dem, una no fit wash am because una get nails. You dey preserve your nails. Slay Queen cook rice the other day, put am for kettle because you no fit wash pot. The video me tell me for here. He say no fit use iron kusha wash him outside pot because he don do him nails. Him nails na 4,000. I don't know wetin nails you do for sex. They use the nails burst the boy eye, pimples dem dey. I don't know. But when you be girl wey you know say you be girl wey you like or be hard work, you be kitchen woman, you be caterer. You need to keep nails. You need to keep some over kind long long mamu ata hair. You go fry boy egg, long long human hair go comot inside because you no know say even when girl she done, you wan enter your house, you know say okay, you no wan be romantically involved with your wig. You move your wig, you put again your clean bakala like Kimbo. You dey shine for the bakala wey Vaseline dey shine for the, your hair dey smell good. Nyanga for woman no na for draw eye. Only get the only catch na for draw eye. Put lipstick. Add me on YouTube. Add me on here. I no be that kind of girl dem. I no dey for here for catch you say draw. Me say I get for here. I no draw my own eye. Na my own eye this. I no dey fair line. I no forget me that kind of time. You understand? Fine girl na fine girl. Mama Sadeva tell me say GA na GA. E mean say wetin? E mean say when you fine, you no over need for the over knack knack your skin. That first stop use na Tony Montana and we live for 300, but still comot gold. I dey talk say, bro, advice say why you dey shit now? How you dey do clean your last so you get that nails? They no be shit dey enter for there. You get for now for keep yourself clean. Most get the way they get that nails, and if you even wear do anything because their nails dey deprive them. You understand? Because when you don't use, when you want wash, when you want clean your bum with tissue paper, bro, you ever gather motor no for the nails. Kobolistic laugh and aloud show. Very good. So now, nothing I dey talk about. When you dey for house with your man, you know say you be girl wey get skin. God give any man own skin. I say elephant dey chop na grass, lion dey chop meat, but elephant carry fat. Any man get skin. Male me, since I dey small, na be the mash of back class. My know me for nursery school, no say na so I be dey always be me. I don't ever be me so. So I don just accept am. I dey maîtriser. I dey traite the skin dey. So I don always accept am say, okay, who dey always say fat girl dem dirty, fat girl dem dirty, fat girl, una no dirty una o. Say fat girl dem just be, dem get some line dem so for their neck say wey dey dey like poto poto, wey na dirty. When you fat, I never talk say make all girl dey go rub oil. Hear wetin I dey talk. I say when you black, maybe 6:30 black, no be 12:30 black. Be that kind of black wey even for inside dark, dem fit identify you. No na say you just woke up, just say black is beauty, melanin popping. You go carry Vaseline, you rub am for your skin. You no be newborn baby. When you don be woman, you get for get some color wey dey identify you like woman. Woman na flower. You get for shine. Na your flower dey call nectar. I say if you be girl wey you know say you black some kind, you know how to clean yourself. Some black girl dem just be, you just see dem, dem just dey dem poto poto, potoki potoki. You understand? Belle just sleep anyhow. If you know say you be girl wey get skin, wear collant, big drawers. Advantage na say wetin, e dey gather your belle fat, so e dey climb on top your belle. It flatters your size. So when you dey waka, your belle dey go so. Dem say monsoon wind dey carry am. If you get skin, so if you get skin, you always wear corset. Even inside jean, you wear corset. E dey give you some. E dey remove your true figure. Even though water fufu eru don pursue you for front le bateau baye. Thank you, sweetheart. Thank you. Okay, let me go back to English because of my Liberian French is here from Liberia. So when you're chubby, always learn to take care of yourself. You understand? Thank you, Derek. So na so I dey talk. So plenty boys have been saying, oh, chubby girls are very dirty because of our weight. We are always sweaty. First of all, chubby girls sweat a lot because sweating is a good thing. It indicates that your kidney is working well. It increases your metabolism. You understand? Me, I dey sweat too much because I eat a lot of spicy food. I like hot sauce. I like pepper. I like garlic. Secondly, some small small way dey fit take care of yourself without going to the hospital. You know country garlic, country garlic for 50. You peel the garlic, right? You perforate them. You perforate the garlic. It's called country traditional garlic. It's not like the big Chinese one where you get big big eye dem. You use that yellow one. You press, you pin am. You send am inside your vagina. For morning time when you wake up, your city go comot. E go black so, like this tea dem. E mean say e go clean you. All time you no need to go hospital. All time you no need to go hospital. Chemical dem dey get after effect for your vagina, especially if you never born. If your HP level low, e mean say you get acid. You take baking soda, small lemon, you wash your bum dey, you wash your vagina, put your panty liner, you are good to go. If for your bag, you no get for dey get na lipstick, powder, da da da. You get for get panty liner, small towels, deodorant. Every hour you have to change your body smell because you no dey waka. Na say person go embrace you, comot house since morning time. The person dey start smell you sweat. Take care of yourself. Take care of yourself. Thank you, Sammy. I dey go back for Pidgin. You need to take care of yourself if you're a girl. You're the woman, you're the homemaker. If your relationship does not work out well, they say you failed. If your husband is dirty, it's you. If you are not clean, people will say it is you. And when you are a dirty woman, the kids become dirty. You see pikin dem, they get milk for their ear, they dey shit, they dey smell, they dey go school for morning time, they dey smell puff puff, smell red oil, they dey dey fine. You see rich woman dey drive motor, so pikin dem get body odor, no take time for wash pikin their ear, no take time for wash pikin their back ear, no take time for clean pikin their drawers, drop dey anyhow for their last, pikin dem no wear singlet, e no hot. Thank you very much. Pikin dem just dey back, remind say loko loko. Some of una massa dem dey give una money, una take una dey make na una nyanga. Take care of your pikin. I be make live show on pikin. I say no fit be big girl. You dey shine for Facebook. You don throway human hair. Your pikin dem, that pikin dem wey dey beg dem for WHO for make money. You get for take care of your offspring. When you don big girl, when you don enjoy life, man pikin don take you put am for house. Transfer all that enjoyment for your pikin dem. Pikin no go birthday, dey wear shoe and take am go school, dey come birthday. When you be girl wey you don born, you divide your pikin clothes dem for his Sunday outfit, his weekend outfit, his everyday play outfit. When pikin dey go play, when pikin dey go play, you know that thing no grand friend. When pikin dey go play for sand, you get clothes wey dey send you say, go and dig the mud. You get clothes wey when you wan comot with your friends, you get, you no just mix mix pikin their clothes. You dey go for some girl their house, you see pikin their box dem, you no fit identify am. Iron your pikin clothes. Me, I be dey iron my pikin clothes with charcoal iron. For school, I go for Okoyong for Mamfe. They be recommend charcoal iron. I still get my iron wey I be dey put my hot charcoal dey. I blow am, blow am. Every 10 minutes you blow am. You pass iron for koto pikin clothes. E dey comot pompous. When you iron pikin clothes, e dey get some different look. E just comot like ajebo. Yes. iron your pikin clothes, iron e inner wear, then tumbu dey comot for pikin skin, boils dey comot for pikin skin, pikin dey scratch. You need wash pikin two times for one day. Thank you, Noella. Welcome, share the video. No, na tea, na Chinese tea. You know, so that's what I'm saying. You get for learn how to take care of yourself. If you be girl wey get wig, you get for wash your hair three times or twice a week. If you be girl wey dey braid, you get for know say your braid, dem no get for use am tie dirty place dem. You get for know how for wash your braids. Some rasta dey wey even if you never old, you fit still wash am, spray am, oil am, dry am. No say you shidon for some place, your hair dey smell. You go nightclub, you go dance, you dance asiko. Boy no fit breathe. Plenty fine fine girl dem don lost man because of dirty. That na true. I no dey talk go front. If you born pikin for the world for some boy, concentrate for your pikin. Pikin wey be dem dey born girl pikin dey menstruate. Una know so? Una know say pikin dey be 3 months, 4 months, blood dey start comot for the private part? No, na rape, na the organs dem don start be this thing. So girl pikin na the worst. Because girl pikin need constant care. Pikin dem dey small, their last dey smell. Girl pikin dey pass, e breeze fit kill you. 5 years, 6 years, 7 years. That time wey e ovaries dem don start form, because 10 years pikin dey born. So when you don born pikin dem now, so girl pikin, you wan be morning time, wash you go school, you wan be evening, come out, finish play chakara chakara. As you finish do, before you wan finish do your homework, you wash you well, na guy do your homework, you put your bed. Some of una pikin dem finish play, go sleep with jean up down. I no know una for Facebook here. I know una, una pikin dey finish play, no get no pajamas, pikin dem no get night dress, pikin dem smell. You enter their room, but you enter small pikin their room for Cameroon, you no fit breathe. Dem no air, dem no ventilation. Una just carry pikin, just put it for some tight room. Una massa dey spend money for una, dey go for where they go dey drop una 80, 90,000, una no do nothing with that money. That's the truth. Some of una dey for position, una dey take care of una pikin, una post picture dem for Facebook, una don born pikin, una hide am, una pikin dey mature, ejiriki gym. Una grandmami dem, una send dem 10,000, 12,000 for Express Union, dem glad. How many of una reach don put una pikin picture for Facebook? I no get it, dem look at their pikin dem. I no get it, dem don throw away their pikin dem. When I had my son, I was off media for 3 years. People wey dey know me, dem be write me, dem complain say, "Wetin dey happen you, Kobos?" I took time to take care of that boy. Yes, I invest. I be dey go with my pikin for hospital. Dem talk say nannies are not allowed here. Dem look my pikin, if you say pardon, park motor for there, even okada, e no get am. Bicycle sef, kick and down. Na sorry born. Sorry, Mombo. You have to take care of your child. Some of una shidon for Facebook, una no get, una dey shidon for Facebook, so una dey post picture, una dey drink champagne, una pikin dem dey for boys dem, una pikin dem dey for third world. Dem no get no clothes. Boy go post the pikin, I go laugh. I say, "Na wetin this?" So e dey wear all that coat up down like false prophet. So see your pikin for Cameroon. Una no take time for look up pikin because na you get 20,000 for one more correct for look up jaka. No money no correct for look up pikin. Pikin go wear Christmas clothes every Sunday, stay next Christmas. Pikin go wear one shoe for Christmas, so stay the next Christmas. And the mami dem say, "Massa, papa dey give money, I no kill myself. Take money go advance hair, take money go advance." I dey sell the hair. But when get wan buy my hair, I see your pikin, I say, "Take am buy baby clothes." I dey China, go pick you baby clothes and send am. Pikin go build, don born pikin, the pikin just dey block loko. Pikin no even get oil. Buy one jug cocoa butter, go leave am for dem, make dem rub am. Yes, give pikin milk. Give this pikin, pikin dem wan be, why you not cut dem off milk? Pikin dem just attack garri. Pikin just remain short. When una hide. That time dey small, dem be give you lactose milk. Na im make am short so. Because mami go take time give me nan. Or my papa that time money no be big, we dey struggle. I go be a very tall girl. So now you don see the mistake dem wey we don do am for the past. No, so we no get for extend am for our pikin dem. When e be get me, I be short girl because my papa no be dey give me, my papa dem be dey cut me off, say you don reach one, you just attack turning plantain one time. You no dey for that thing. Na im make I don ever 1 meter 60 no cross. But my pikin dey class nursery 2, e don already end me for here. Because I dey pump him milk. Anything milk dey make a pikin dey tall. Yes. When you don born your pikin, get for look at your pikin, my brothers and sisters. Invest in your children. I don talk about health. The video no get up to 20 minutes because na just some statement wey I get for make am before I go there, the girl go check his sense. But I get other things that I wan add am for the video. No go born plenty if you no fit, you go get plenty money. That time when you born plenty, pikin dem fit sing for R. Kelly, choir don pass. Born two, you put all your money for his skin. We dey attack garri, no turning plantain. Morning, morning time, dem don hot old chop with scroll pot. That time, that first time growing, dem no escape my pikin fit grow now. So better die. Better give my kidney dem, my this thing dem for nyongo. Dem be give me which milk? I be drink milk. I dey how many years? Who come one time, mow garri, attack garri, broke firewood before you go school. That first time, broke firewood, clean house, wash pan before you go school. Waka sotey. Who no be know me for market road? That small round girl. Very short girl, Etulu. But e no matter, you know. Wuna who don still comot fine girl, who go comot for that backside there, na who don still comot pompous. So now dey talk say when you be that kind girl wey your master don give money, say look up pikin, look up the pikin, yeah, my sister. Go for friperie for Okrika. So mami dey for Buea, dey question mami put power. I be just go fall on top a bale so the like kobo shift, kobo shift. I dey only drag drag my pikin jean. The one pikin jean, boy pikin, buy am 2,500. I be buy my pikin jean, so I be dey sleep, I be dey cry. Yes, Ogo. I be invest for my pikin. Ogo Simon and guy dey here, you can testify. When you see my pikin up there, if you say park motor for road, if I even spokes. Hey, heart no get bone, no. That means say dem fit erase my memory. Na true I for do, eh. My pikin dey comot pompous. Go for iron your pikin, iron pikin thing, pack am, vest dem so, drawers dem so, jean dem so, t-shirt dem so. You open my pikin box, you no fit touch am, you must call me because you must upset am. I don pinini thing dem so, pinini, pinini, put am for line so, throway camphor. You throway camphor inside, but camphor na how much? Anybody say all that thing come on, tell money. Me, I be the highest girl wey I dey dress for no 5 franc. Any man know me, know me. I dey tell you say you can slay in a cheap, affordable manner. When I like that kind of place, you don put boutique AC knack you, dey add price for AC, for clothes. I tell my friend, say send me 100,000, I arrange you small package. E be time for place wey you dey. You dey a small complain, complain, you dey go there, you dey go. That's how I be dey dress my pikin. Mami put power, dey go for the other place, dey pick small pinafore, pick small kenkla, then we wash and wash small military jacket, no pick at 300. Pass iron, the pikin no comot. When I go get money, no, if people don talk say, do one for chop money, pinch chop money, buy your pikin clothes. Every Saturday, you have to buy two clean items for your kid. 1,000 francs. Every Saturday, 1,000 francs. Every Saturday, 1,000 francs. Go for Munya market. I tell una market, don't sell for market, no. I say, therefore, you not throw away, don't sell. Me, Maureen, them, all the ogo know me, no. Me, I be hustler, no. We don't sell for inside Munya, sell for support. So thing I never do for Cameroon. I said, chop one, chop two, chop one. We don do all that thing them. Now Ghana we so bring for place all day. We no need over thing for make me and pikin look cute. You no need over money. Friperie Occasion. Pick am H&M, you turn am, you see am Zara, you see am, you wash am fine. White one, you bleach am small water, line am. Dry clean am small as be for day. Your master no move 1 million, you say go shop for the kids. You dey shop for the kids na small small. You go for road, you go bend down, pick am. I dey want my pikin small jeans so right for China. My friend get shop know me. I dey destroy my pikin small jeans so put on small line there so make some things. I say, eh. I make am so make move rope there. I dey destroy jeans. I use needle, thread, drag am, move am, pim pim, drag that rope, move am. My pikin dey comot say knacks. They say, hey, yeah, me no put money. Lose money. I drink how much? Dressing na fitting, but people don't know me so, Pauline. I just wanna fit dressing with 2,000. I get wishing. People dey look me like say I over bad. I over bad wishing. No, no begin look me, yeah. You're confused. Oh God, they know. Where they? Before I never come away. Me, I dey always talk my truth. I no dey for that lie lie girl wey dey kata say, eh, you have to do, you have to do that true. Manage the one wey you get am. If you owe small money na 25,000 1 month, you chop, move 5,000, keep up your pikin, say, do one of arrange my pikin. Me, I pikin go small bed, this wear small high top. Take care of your pikin. Na two complain that boy, they don't give me health and pikin. So, but when I get pikin, boy, the favor go na second belle because say the first one, they just dey say na Tarzan, na Makiza. E just dey anyhow. Every 2 weeks, you go shave pikin hair. Knack small punk like Nelson Mandela carry comot prison. You give small punk so. Say, I be give 150 Zidane. He dey knack my pikin better punk. Give line so my pikin can say, "Mommy, put me Z." I knack am so Z. Say, "Baby, I put 250, my skin hot." When I stop pikin hair, the afro so like Wole Soyinka. I no fit make no statement. Place the come hair be so. I no fit buy pikin apple hair oil for 250. Apple. Complain, come all time get they no get money. When I get too money, when I get too money, make somebody go na blank check like Sepp Blatter. When I get too money. Thank you, Dennis Randy. Thank you, Sammy. Even your pikin, I dey see boy dey America, you see their pikin, they used to post am for status, I look and say, "Chai!" If my pikin baby even cross go even na Gabon for here for Libreville, my pikin dey for be na die. My pikin don go even na Guinea for Kiosi, dey for be na die. Because I for put power for that pikin dem sotey dem go fit see their pa, their pa be Barack Obama assistant. Dem give una 200 dollar a month, e no correct. And the money for how many people, one pikin, then house rent. I dey move 3,000, so I put am for my small pocket. So I pay my taxi 150, I go Munya market. I take that put my pikin small small vest, three for 500. Pick a pick small short dem. When you wan carry your pikin go for the place, your pikin wan sweat small, move it in, dem put am for your back. Your friend dey look and say, "Hey, but Kobos dey try, eh." That pikin really dey fine. No, the girl dey try, the girl dey first work cushion. I say your pikin in a way get na hole, no take in a way tie am so dem say wan go play scissor. Tie outside, show dem big fella. She don sometimes dem go buy rubber. The rubber dem no pass inside her pikin show dem put rubber band. So wey dey for jean trouser wey when pikin e jean trouser big, so rubber dey drag am so. E get but you tie am for e age. Arrange it, take it in, dem go tell us. Say tell us, arrange the shirt. When pikin baby shirt le butcher. Pikin just dey anyhow. Pikin for 5 years, dey le man for 10 and a half years. No style, no touch. Babe, no, no. I dey wounded. Pikin just dey loco loco. Pikin just dey anyhow. You buy pikin shirt wey get shoulder pad. Na gospel singer. Thank you. Why you don born your pikin? Take time for invest in your pikin sister dem. Who come miss? I no get it. Who come tell me say, "Mami, pick me pikin your thing, even for 50,000." Where come this? Where come this? I say send am. I should not welcome. Guy dey send me 60,000. I pick it small small jeans, small small shoe dem. Pick it small fake Gucci, small fake Louis Vuitton. I pass am. Saturday pikin wan comot for afternoon. Tell your pikin go strong. When I be sit down, I be take my two pikin dem so. When you go sit down, we so for table, for bar, I buy their shawarma. That money I should go mix oil. I say no, my pikin dey get fun. I snap the picture. Make dem get childhood memory. Una no get, we no get. Me I no be get me no childhood memory. I no be ever make my birthday. But my pikin must make birthday. Even na five biscuits. Make go class. Maybe let's say eat mami today. Eat today. Even na why ma, even na South Africa, mami dey. Una pikin make una pikin dey feel good. My pikin be the she don so shoulder pad cut dem. Brother, Divana first time you know they for Kumari, they rub with my younger. They go snap it all for quarter. One picture correct for one Christmas. Now level no for the time. Then why I cross go America, grandfriend? If I come back, you know no sweetheart. We be the she don so tell your pikin go out. Make chop a fat biscuit, play with her chakara, I'm dreaming bo. Dream one top pikin come on, it feel like say he enjoy mami too. No, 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 you get time for una pikin. All time only club, club. Carry go live at Umunyenge for Kwaka for una auntie. They send the 12,000 for Express Union. No better training, pikin no get time. Pikin just dey some kind. You don't have time for your child. Whose birthday picture, Sammy? Who be make me birthday? I get picture for outside. Take care of your children. If you meet your massa, massa get pikin, change the pikin story. I tell my friend for here, tell me say massa get pikin. I say na for you, don trap that man. We don who kill a fish. Okay. Okay. Thank you, thank you. I tell my friend say we don hook that man like fish. I say you know why? When you get your massa get pikin, that pikin na your pikin. For the thing, take that pikin. Wait, I no get where e don make my pikin self deny mami. Say I don't want, I want be my auntie. Boy say you hear. You no get time for your pikin. The girl no can change that pikin sense. E bull the pikin, wash the pikin. Pikin, they should they rub savon for their head, they enter shower. Eh, God, eh. Wetin you talk, Juliet? I don see am for here. Pikin choose his stepmother over him mami because him mami don prove say he no be reliable. Him mami don prove say thank you. Ben Atia, you no know. I talk, I'll knock you. You look at my brother pikin, my brother pikin because he weigh how many kilo? 5 kilo for America. You take a man now, we see as that pikin fat. That pikin how many years now? That pikin how many years now, Ben? Wait, put power. You say no, na me I go see pikin dem. The kind of pikin God go give you, they call say child Bernadette. Leave am. I don tell you. No, you don born your pikin so, you hold your pikin so for down. Your massa pikin their first priority. You be good girl, Ben. I don always tell you, of course, you know it. I'm proud of you. Anytime, anywhere, I don always talk, even for my life, just say, you are my brother's wife. Nothing no change. That certificate, forget. That go enter that America, the journal, so all I own so, own so. See, when you don born, when some boy don get a pikin, take that pikin. Una know discrimination. Una know discrimination. Una see arrange meat, give pikin dem two meat, give step pikin one meat. That kind of first time the Nigeria film dem dispense. Wetin we gain o if we don't take care of our kids? You go go meet up some boy. You wan meet up the boy from convince the boy make the boy marry you. You go carry pikin dem, buy dem beje, pack flower for their belle, pack flower for their belle. Tell dem marry you. You start dey make pikin dem so pikin dem wan go play with their papa on top bed when na their normal thing. You start drive pikin dem. You start suffer suffer pikin dem. You wan dey wash pan. You wan na this. You wan na chop chair. My own be chop chair. And my massa na the one when my massa die. Merrily welcome. Boy, some boy dem dey follow una wey dem get pikin o, dem dey fear. Dem dey fear say, "Kobos, I like that girl, but I no like my pikin." I like that girl. You see me, man pikin wan chop my hand na my pikin. My boyfriend na so you know. Person wey hold me hostage na my pikin. Because when you meet up boy wey like you, dem say if you love me, love my dog. He no care. Even I want person go say, I say, "Bye, even a pap mom. I miss you, baby girl." But when you don follow some boy, that boy get pikin, the boy dey fear. Say the girl dey so, Massa Kobos, the girl no fit look am and jaka. Boy dem don carry pikin dem put am for village, girl don bring that pikin dem put am for city, put that pikin dem for school. Boy say no, he dey with grandma for village, she's doing well. How can you be doing well in the village? Who does that? The girl will say, "No, me, I no fit gree me o. I get my friend for here." He make a boy don bring pikin for here. He say, "Kobos, no, the pikin no fit be pikin dey tumble no. The dodge bomb, water na water." The boy pikin, dem don finish that pikin, but that pikin don come for here. Dem give visa, visa don come tidy, go school. Pikin dey fine. Because in the top country, you say, "Hey, fine body, body wey cut up, don attack people." That's what they pikin dem for village. Dem talk na only serious country talk. Dem don pump it sotey. Please share this video. I tell my friend say if you like the boy, make I make the boy bring pikin for one country, you see love. Pikin go be. Na so no. Some of una no get that kind time. Una be for Facebook morning till night, morning till night, morning till night. You no get time for wake up say, "Baby, wash pikin dem stand up there for line, wipe pikin dem stand up there for line, wear any my pajamas." Change some of una pikin their bedsheet na 3 months. Pikin go dey wet bed. If any pikin dey wet bed, na mami e fault. You know why? When pikin dey 6 months, you dey move pikin, you put it for a pole for morning time. You dey talk for you, dey sing for you, sit down for a potty. E dey excrete. You no train your pikin fine. Your pikin don wake up now, e dey piss. My pikin no fit ever, ever piss. My pikin no fit ever. My pikin dey 2 years, don stop for piss for bed. I dey poke. Dem dey go straight. But no man no want dem for holiday no. Who dey fit sell mattress for outside? Plus now we Cameroon dey hungry, so we don take am go sell am. You start go back again for Gare Routière for Douala for go buy original spring mattress. Na pikin dey bed wet bed, na your fault. Thank you. You no fit take time for put pikin for pole for morning time. Your own na only for hold phone, hold phone, chat, snap, chat, snap. Pikin no be reach 5, 6 months. You no fit come morning time say, "Okay, na pikin this," you put it for potty. E sit down, e sit down for 30 minutes. E use am. Pikin dey be when e dey be 1 year, e dey see potty, e identify. Even a cup, e dey show you say e want piss go only make so. You don wake up, you don get, you don fail. Pikin no be 6 years, e see piss, e smell piss. You just sit down your own na only for go mix oil for 35,000, dey shine. Pikin never dey, pikin dey like mind, dem bring pikin, e hide. Dem show pikin picture, dey delete, I no fit shine, no fit put your pikin. You put pikin only for 1 year birthday, you dress wear point nini. No wear pikin small tennis, smart kid. Pikin sharp like razor blade. Gangan. Una know say una be girl, una put una pikin dem for Facebook. No carry put your picture, dem dey tag wey dey smoke shisha. Don tire. You don rain, you don ring. You don do all kind of thing. Put your pikin. Subi Shelly, welcome. Why you be girl wey be girl wey now for take care of pikin? Display your pikin, dem don tell you. We know you since no. Who your offspring? Who your descendant like Abraham? Carry pikin dem dey hide pikin dem for inside house. Pikin their drawers, dem no even come pick, take pikin their drawers and wash am. Just dey lazy girl. All time na only complain. All time na only complain. If your pikin dey small, e get dirty clothes wey dey pile am, you get problem. For the time when you wash pikin, as you finish wash pikin, so pikin clothes dirty na wash dirty. You just throw it that one use am yesterday. Piam piam inside that very bath, you just put omo. Piam piam piam. Pikin dirty clothes dey sleep. Pikin dirty clothes no get for add up because e get bacteria. You wash am, just sun am one time for a dryer. Una wait, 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 wait. Pikin drawers dem, una, eish. Some of the boy dem, una begin back that dowry back on momo money. Some of the girl dem fit kill man. You see fine girl go pikin dey smell. Pikin get diaper rash. The people give one diaper. E go be sotey go piss inside sotey pikin go sweat inside diaper sotey that red red say pikin na herpes. Na so una like am una. Teresa, our my sister, welcome. Pikin just dey dirty dirty, smelling smelling. Say I dey control the diaper. Then why born? You get for spend for the diaper. Pikin get for wear diaper sotey dey 2, 3 years. If you no get diaper, buy napkin. You buy a napkin, program am. Like say dem hang napkin, dem fit am catch fish. Nonsense. Marilyn say I don talk, we share the video. Some guy dey for the white man country wey dem dey post picture, dem long long 26 inches in my their pikin dey for village for Kwakwa, for Mondoni, for Ekumbe. With their grand auntie, dem send the 12,000 for Express Union until dem take am cook cocoa. Say na so we grow now, we grow now. If you grow, your pikin get less privilege dey pass you fail. You know white man country, all party, you go petit pays, you go throw away money, your pikin no get chop. Like send $100 and I complain at one side, I keep them on $100. So money dey go, pikin get for shidon, so tell the head dog kick, you just go say make dem take all the out for shopping, make dem take all the out, you dey work. You know white man country for do wetin? You can't have water flower. Attack outside, hustle, hustle for your family, for your pikin. No can outside, come shidon for here. Thank you, Candy. You can shidon for here, can quack hand. You dey snap picture, dey show you as you dey spend for artists. Then no thing that will bring you for here. Some of them dey na for carry shop the how una fit dress, how una fit throw away money for artists dem. Na family for dey drink. And if I get cousin wey dey suffer, I no fit dash even petit pay, even 1,000 francs CFA. I go better beg him money. Say Rabbi, e worry me. No mind them, Pauline. There go be in beginning. My pikin no get diaper. My pikin no get diaper. How much they sell? How many diaper now? They dey pick diaper dem for container, 2 for 100. Go for Douala dey, for Dokoti, for Dokbo, for that person they call meat. They dey open container and na diaper they come enter. They dash yourself so one. No, na only for put lipstick. You make so make dem say your eye dey come blow. You no fit take care of your offspring. You no fit take care of yourself. For you for take care of yourself, for you na for go put lipstick for 5,000, put foundation, put powder, put blushes, put that one, put lashes. They make your eye, they might the bulb wey dey come blow. That one na life, sister. That the sin na wetin you born and put am for down now before dem know say you be woman, eh? All that thing dey make am for Facebook, no man dey see am. For nonsense, Davis, for nonsense. Take care of your pikin, no fit take care of your pikin. Na can for you, na can make so. I have this show clothes for Snapchat. We don't do that details. Take care of your child. Challenge us. Show me say, come see manjaka no. Dirty show off. Pikin go be don buy one jug mayanga. Say this na white mayanga. You go use my white mayanga stay reach form 3. Boy, dem no complain. One dirty girls dem, two pikin dem. If you dey with your massa, your massa dey take give chop money for your pikin, you use am for your selfish purposes. That pikin dey take note. Dey take note. Yeah, Melissa, but na true no. We dey, pikin dey take note, dem be fools. They all know that my mother is doing this. Pikin wey drink milk for morning time, dey forget. Pikin wey wak mami take coffee, dey forget. When you don shidon for there, for place wey you dey, you don quack your hand. Excuse me, thank you, Candy. Man dey see am pikin so say, hey, mama me, eh, this guy dey really try am. See something. One time your pikin comot, maybe na show. You were clean, go shidon, shidon your pikin, una chop. Una dey spend time una pikin dem. Una time for spend time una pikin, na time una shidon for house, you dey watch TV, you dey crack egusi. Take your pikin dem out, buy dem one top. Top na how much? 500, 400. They shidon, buy dem small popcorn, they just chakara and play play. They enjoy, relax with mommy. Say today I'm taking you guys out. Any man wash wear butter, any man butter, wear small cha cha. Na una only for say birthday, carry dem go dance, take fence, start sleep for birthday. Na dem cook. I'm doing a video. Na dem take time for cook for una pikin. Should I give you the keys to take this home? Na dem take time for cook for una pikin dem. Pikin dey small, 0 to 6 months, okra. You make it wetin? Fufu corn, wheat, fish. You should not remove all bone dem for the fish. You take time cook your pikin okra. Groundnut soup. Grind corn, grind groundnut, make it small pap. Wash it pap. Make it Cerelac, Phosphatin. Make pikin chop. Wetin pikin chop, na im make it sick. They will give you $100 million. So as I dey talk, when pikin don be now for that age wey you know say you get for dey cook for yi, you dey cook yi fine chop, you make yi okra, groundnut soup, fufu corn, you mix am well. You feed yi chop, e burp, you knack yi back. Pikin get for chop six times for one day for some particular age. Six times for one day. Thank you. But wuna be for place wuna dey, wuna dey relax quietly, wuna dey smoke, wuna dey enjoy wuna self, wuna no fit take care of wuna pikin their health. If sent, okay. So the video today is about, I forgot about Tima Sasami now to that now. People dem come visit me, dem visit me for whiteman country. You hear say na Sampi this. All right then. So the next video is this girl is saying that, more talk basically on wetin e talk. You dey date some boy for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 years. The boy never ever propose. And then this guy comes in. I talk because the person don start watch me. Tells you, oh, Kobos, I'm so proud of you, NK Banks. Thank you, Pamela. Some boy, some girl dey date some boy over years, year in, year out. And then Sami the Kano. Sami go take JD. JD ne. You dey follow some boy. The boy, Jesus. Yes, Candy, na the way dey make am. When you dey follow some boy, right? E dey like you, e dey get a lot of regards for you na because of the way you dey take care of your pikin dem. No na because of you. Because when woman don born, dem dey look at your immediate surrounding for know how you dey live your life. Some girl dem dey wey dem dey lock pikin dem for house, dem go club. Some girl dem dey, dem dey lock pikin dem, carry pikin dem go leave am for neighbor just because of mimbo, chop, enjoyment. But that's wrong. Because if you be mom, you get for know say 9 months to almost 3 years of your life. Yeah, what's happening? Then what is the noise? What's the noise for?